Shalom. Horas, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta Bapa Inang haganupan. Panorang on pukah hita ibadahta, ai ma goran ni mingguta bani panorang on, ai ma Minggu ke-20 dob Trinitas. Jadi, hata haporsayaonta angkin ibuat humbani Niceanum. Jadi manggalang hu lobei do hita sadari on. Jadi paima masuk hita humbani ibadahta, parlobei pangindo hanami ase saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Masuki hita ma ibadahta, mandoding hita humbani Haleluya 341, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Sanggah bani ayat 2 holi, ipangindo hanami ase jongjong ma kuria. Mandoding ma hita. Ari na madear tumang, dodingkon hita bani ayat 1. Ari na madear tumang, na marayakkon Tuhan in, hubaritahon Ham Tuhan, bujur amat dalanKon in. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhur-i. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki. Pangindo hanami jongjong kuria, dodingkon hita ayat 2. Ondoskon ma nuan didirikon Bamu Tuhan, pandiloMu bakku on, sai hubalosi do tongtong. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhur-i. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki. Dodingkon hita bani ayat 3. Sonang do pangahapki, anggo hujolom hataNi, sai na totap do uhurhi, ai huhaposi Tuhanki. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhur-i. Tuhan in, ari in, sanggah isasap dousangki. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudo do ahu bani simpalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu bani bah parsaranan. Ipasihar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoran halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambubu-Mu do mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ia tarima kasihkon hanami do haganup panobus-Mu in marhitei parsombahnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na gabe hataridahon ni hasaksionnami, na dob mananda Ham. Holong ma atei-Mu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, siparmahan bannami. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 307, ayat 1 pakon ayat 2, Bani na martonggo ahu. Dodingkon hita bani ayat 1. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhanki, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitarononni. Seng rosuhku pasadonku, pitah rosuh-Mu, Tuhan. Dodingkon hita bani ayat 2. Atap aha husurahon na dear bani goluhkon, bahen Ham ahu mambalosi bani ganup rosuh-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopanMu in ibaen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami, ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bennami, ibagas Jesus Kristus siopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ia hasioli uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damai ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak harosuhnami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lang songon na hinorsohkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami, hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho marrapotkon na tinompaMu marhitei na malestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan pardoseonnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 147, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Ham Naibata banggal tumang. Dodingkon hita bani ayat 1. Dodingkon hita bani ayat 2. Dodingkon hita bani ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jakobus 5 ayat 12 das hubani 18, pasal na marbija. Tapi i lobei ni haganup, nasiam saninangku, ulang ma nasiam marbija, barang hubani langit, barang hubani tanoh, barang hubani na legan. Hatahon nasiam ma eak, anggo eak ma, atap lang, anggo lang ma, ase ulang hona uhum nasiam. Anggo adong na marsitaronon i tongah-tongah nasiam, martonggo ma ia, anggo adong na marmalas ni uhur, idodingkon ma doding puji-pujian. Anggo adong na buritan i tongah-tongah nasiam, idilo ma sintua ni kuria in, ase itonggohon anjaha iminaki ia ibagas goran ni Tuhan in. Jadi paluahon ni tonggo haporsayaon in ma na buritan ai, anjaha pajongjongon ni Tuhan in ma ia, anjaha sasap ma dosani, anggo adong ihorjahon. Ai pe marsisopotkon dosani be ma nasiam, anjaha marsitonggoan, ase malum nasiam. Na margogoh tumang do pangkorhon ni tonggo ni halak parpintor, anggo ihabujurhon. Jolma do si Elias, sabiak pakon hita, pongkut do ia martonggo, ase ulang roh udan, gabe seng roh udan i tanoh in 3 tahun 6 bulan dokahni. Dob ai iulaki ma martonggo, gabe ibere langit ma udan, anjaha ipatubuhkon tanoh in buahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskon-Si. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya 404 ayat 1 pakon ayat 2. Ganup ari do oin. Dodingkon hita bani ayat 1. Ganup ari do in ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham arta na harga, poltik hu jolomin, hubani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah ni, panondang na liat, padanung na bapir. Dodingkon hita bani ayat 2. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalananki. Pitah Ham hansa in na mambotoh ijin, aha na huporluhonku Ham. Ham arta na harga, poltik hu jolomin, hubani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah ni, panondang na liat, bai ganup na golap in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani Nicaeanum. Ahu porsaya bani Naibata Bapa na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihon-Si do ijadihon haganup, halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hu nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah lape haliaban, anjaha gabe jolma na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani patoluhon mangihutkon Surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, seng dong ujung ni harajaon-Ni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipangasahapon, rap pakon Bapa ampa Anak in, na domma sahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhon simagira. Amen. Hundul ma nasiam. Mandoding hita use humbani Haleluya 251, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin. Dodingkon hita bani ayat 1. Sonang do uhurhu ibaen Jesuskin, pori pe hutaroh ijon. Uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhu. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhu. Dodingkon hita bani ayat 2. Age ilioti simbolis pe au, sonang uhurhu i ganup. Dob matei Tuhanku manggoluh ma au, Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhu. Dodingkon hita bani ayat 3. Ihorsang Tuhanku ganup dosakin, bai sian in do ibaen. Ge sada na so jujur holi be in, na martua Tonduy ibaen. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhu. Panorang ibere hanami kesaksian pujian humbani hasomanta, humbani roh ma nasiam tene. Bere ham kesempatan. Shalom dan selamat. Shalom amang inang, kami dari persekutuan doa dari Prayer Disability Communion, mohon menggalang dana untuk perayaan Natal yang akan kami selenggarakan tanggal 15 Desember 2025. Saya sendiri bernama Fefrida Boru Manurung. Saya Dewi Ratna, saya Boru Silalahi, mama saya Boru Sirait. Dan kami akan membawakan sebuah lagu, yaitu lagu Bain ni Ganupan. Amang, kami minta kunci C. Haleluya nomor 458, tapi mintanya kami kunci C, Amang. Ai ganupan sidalananmu in, Jesus ma baen hasomanmu, iparorot do Ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Geda homa Ho sidalanan-Min, ulang Ham manolei ijin. Seng boi sotoh Ham bahenonmu in, asal Jesus baen hasomanmi. Sanggah loja Ham mamikiri in, bani Jesus patugah in, na ngayotan Ham bani dalan in, ai ibotoh do ganupan in. Geda homa Ho sidalanan-Min, ulang Ham manolei ijin. Seng boi sotoh Ham bahenon in, asal Jesus baen hasomanmi. Seng boi sotoh Ham bahenon in, asal Jesus baen hasomanmi. Terima kasih Bapak dan Inang untuk sambutannya dan untuk hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Hanami panorang bani tingting atap warta. Cek. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Terima kasih kepada saudara kami dari Prayer Disability Communion untuk persembahan yang diberikan, kiranya nama Tuhan dimuliakan, dan juga rencana untuk perayaan ibadah Natal tanggal 15 Desember boleh berjalan dengan baik dan Tuhan memberkati setiap rencana dari Prayer Disability Communion. Bapa inang haganupan, malas uhurta, tarpuji Tuhan, ai somani Tuhan hita das hubani panorang on, kita memasuki minggu pertama bani bulan November on, sadari on tanggal 2, ai ma minggu ke-20 dob Trinitatis, janah ibagas malas ni uhur dan penuh sukacita majelis pakon jemaat padaskon selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, selamat berkebaktian. Secara khusus hubani nasiam, atap na dong na parlobei sahali marminggu bani panorang on atau sedang berkunjung bani sadari on, ipangendo hanami ase jongjong nasiam i tempat, sihol hanami mananda nasiam. Ya. Lang adong tene, jadi ipadaskon hanami ma na songon patangkaskon tingting banta sadari on. Sadari on ibadah Minggu ilayani Pendeta Resortta Bapak Pendeta Juniaman Saragih. Selamat melayani bani Bapak Pendeta. Janah sore holi jam 17.00 adong do ibadah sore berbahasa Indonesia jam 17 na ilayani oleh Pendeta Immanuel Sitio. Janah minggu depan tanggal 9 November 2025, ai ma minggu khusus pesta Bapa, minggu pesta seksi Bapa sa-GKPS, Janah ibadahta bani ari Minggu on ai ma ilayani humbani warga seksi Bapa. Haganupan jemaat padaskon tarima kasih hubani keluarga Friadi Purba inang boru Saragih dari sektor Jeriko untuk persembahan bunga altar na ipadas ni keluarga on bani ibadah Minggu sadari on. Tuhan Yesus memberkati keluarga on. Tingting berita sakit, boan hita ibagas tonggonta untuk pemulihan na parlobei ai ma hubani Jill Aurelia boru Saragih, niombah ni Bapa Desmanto Saragih inang boru Simanjuntak dari sektor Emaus. Saat ini sedang dirawat di Rumah Sakit UI sejak tanggal 29 Oktober 2025, diagnosa peradangan kelenjar getah bening. Jadi tonggohon hita ase boi podas malum niombahta on dan bisa beraktivitas kembali. Berita pusok ni uhur, telah meninggal dunia Sintua Binaria boru Sitio inang simatua ni Bapa Boi Tulus Simanihuruk boru Damanik dari sektor Kana pada hari Rabu 29 Oktober 2025 di Rumah Sakit Royal Prima Medan. Tonggohon hita ase margogoh keluarga on, janah tabah dan diberikan penghiburan dari Tuhan. Na paduahon telah meninggal dunia Inang Lentina boru Sinaga, simatua ni atau orang tua ni Bapa Robert Sanjaya Sinaga inang Ira Jayani boru Purba dari sektor Jeriko pada Sabtu 1 November 2025 di Rumah Sakit Umum Haji Medan. Tonggohon hita homa keluarga on ase margogoh janah tabah dan diberikan penghiburan dari Tuhan Yesus. Hubanta haganupan kuria ni Tuhan, sadari on setelah kebaktian on, setelah kebaktian pada Simalungun, iadongkon do ibadah pangapohon hubani hasomanta ai ma keluarga Sintua Valhe Satriandi Tua Saragih, inang boru Purba, sehubungan meninggal dunia orang tua atap pe anggota kuriata ai ma inang Konta Inim boru Girsang. Jadi harapanni roh ma hita haganupan mandihuti ibadah pangapohon ai. Warta jemaat baru. Terhitung sejak hari ini, Minggu 2 November 2025, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok ai ma keluarga Bapak Guido Sianturi pakon inang Welin Teopani Damanik, menikah di GKPS Pniel 11 Oktober 2025. Jadi keluarga on pindah dari GKPS Pniel dan tinggal di Ruko Alpinia, Jalan Boulevard Grand Depok City nomor 22, Tirtajaya, Depok, masuk dalam wilayah pelayanan sektor Pilipi dengan nomor registrasi 768.100. Hubani nasiam keluarga, anggo roh do nasiam bani sadari on, ase jongjong ma nasiam i tempat. Ya, lanjutkan nami. Warta pembinaan calon majelis. Hubani nasiam calon majelis akan dilaksanakan kembali pembinaan ai ma hari Kamis tanggal 6 November 2025 dengan topik homiletika, ase roh ma nasiam haganupan. Hubani kuriata, domma adong jadwal-jadwal ni kuria das hubani akhir tahun ai ma na parlobei rapat warga seksi kategorial tanggal 9 November 2025 sampai 23 November 2025. Jadi hubani nasiam pengurus seksi kategorial ase jadwalhon nasiam ma rapat seksi berkaitan hubani program pelayanan pakon rencana anggaran belanja tahun 2026. Janah padas nasiam ma ai paling lambat tanggal 23 November 2025. Rapat pimpinan Majelis Jemaat tanggal 26 November 2025 dan rapat Majelis Jemaat tanggal 29 November 2025. Ilanjutkon sidang jemaat pada hari Minggu 30 November 2025. Dob ai perayaan Natal na ipungkah humbani Natal Sekolah Minggu ai ma tanggal 6 Desember. Sonai homa Natal Tumpuan Lansia 10 Desember, Natal Sekolah Minggu kelas besar 13 Desember, janah perayaan Natal seksi bapa pakon inang 14 Desember. Warta pengurus resort, rapat koordinasi pengurus resort dengan PMJ pada hari ini akan dilaksanakan rapat pengurus resort pakon PMJ jam 15.00 sampai dengan selesai, bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih. Warta seksi inang, na parlobei PA Inang, hari Selasa 4 November 2025 jam 17.00, pengkhotbah Pendeta Juniaman Saragih yang bertugas inang dari sektor Kolose. Kebaktian Padang, seksi inang, haganupan warga seksi inang diundang untuk menghadiri kebaktian Padang yang akan dilaksanakan pada Sabtu 22 November 2025 di Wiladatika Cibubur. Rapat pengurus lengkap seksi inang Resort Depok. Pengurus Inang Resort Depok mengundang seluruh pengurus inang Jemaat Depok dan Tajur Halang untuk hadir pada rapat pengurus lengkap seksi inang resort yang dilaksanakan pada Sabtu 8 November 2025 jam 10.00 sampai dengan selesai, bertempat di GKPS Depok. Undangan PGIS kepada seluruh anggota Komisi Perempuan dan Dewasa untuk menghadiri ibadah bulanan Komisi Perempuan PGIS Depok pada Kamis 23 November 2025 jam 16.00 sampai dengan selesai, bertempat di GBKP Cisalak. Warta seksi bapa, berkaitan dengan pesta seksi bapa tanggal 9 November 2025, iadongkon do piga-piga kegiatan berkaitan hujai, detailni domma adong bani warta digital, ase boi idah hita, dan harapannya semua atap pe hita seksi bapa bisa berpartisipasi dan ambil bagian bani kegiatan pra pesta seksi bapa ai. Undangan rapat warga seksi bapa, seluruh warga seksi bapa diundang untuk mengikuti rapat warga seksi bapa yang dilaksanakan pada Minggu 16 November 2025 jam 13.00, agenda menyusun program pelayanan dan anggaran seksi bapa tahun 2026, bertempat di GKPS Depok. Pembekalan teknis sipartugas pelayanan ibadah, pengurus Bapa Resort Depok mengundang haganup sipartugas ibadah Minggu pakon partonggoan bani seksi bapa tahun 2025 on untuk pembekalan teknis diadakan pada hari ini, hari Minggu 2 November 2025 jam 19.00 via Zoom na ilayani oleh Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Hubani nasiam orang tua nami lansia, warta hubani nasiam na parlobei ai ma kebaktian atau PA lansia, hari Rabu 12 November 2025 jam 10.00, bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih, pengkhotbah Pendeta Ruslen Munte. Na paduahon ibadah bulanan Komisi Lansia PGIS Depok, ai ma bani Sabtu 15 November 2025 jam 10.00, bertempat di GGP Bait El, Jalan Puring, nomor 10A, Kota Depok. Warta Sekolah Minggu, bimbingan belajar Sekolah Minggu ada perubahan jadwal, kelas 1 sampai 4 SD menjadi dua kali sebulan, kelas 5 SD sampai 3 SMA menjadi satu kali sebulan, dan bimbingan belajar minggu ini pada Kamis 6 November 2025 jam 17.00. Surat undangan pembinaan pengurus dan guru sekolah minggu, sehubungan akan diadakan pembinaan pengurus dan guru sekolah minggu GKPS se-Distrik 7, maka koordinator pelayanan seksi sekolah minggu Distrik 7 mengundang seluruh pengurus dan guru sekolah minggu untuk mengikuti pembinaan pada Sabtu 15 November 2025 jam 9.00, bertempat di GKPS Cikoko atau mengikuti via Zoom online. Warta katekisasi, akan dilaksanakan kembali katekisasi, kelas katekisasi pada hari ini 2 November 2025 jam 14.00 dan minggu depan akan dilaksanakan pada pukul 13.00. Partonggoan tanggal 7 November 2025, na parlobei sektor Betsaida akan dilaksanakan pada Kamis 6 November 2025, dilayani oleh Bapak Juniarsen Sijabat, bertempat di rumah keluarga Rando Purba, Inang Boru Ginting. Emaus dilayani Bapak John Rivel Purba, bertempat di rumah keluarga Nyonya Jamudin Saragih atau Inang Sintua Popon F. Sinaga. Jeriko dilayani Bapak Jasman Saragih, bertempat di rumah keluarga Friadi Purba, Inang Boru Saragih. Kana dilayani Syamas Calon Roland Damanik, bertempat di rumah keluarga Sintua Mambo Saragih, Inang Boru Purba. Kapernaum dilayani Bapak Bernando Saragih, bertempat di rumah keluarga Bapak Jasir Pang Saragih, ibaen di depan ruang doa. Sektor Kolose dilayani Bapak Rado Purba, bertempat di rumah keluarga Sintua Eston Sinaga. Pilipi dilayani Sintua Calon Edi Hotman Saragih, bertempat di rumah keluarga Feriando Girsang, Inang Boru Sipayung. Na terakhir, sektor Samaria ilayani Bapak Kusmardin Girsang, bertempat di rumah keluarga Nyonya Sintua Adolf M. Saragih, Sintua Normawati Boru Harianja. Majelis Jemaat dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran, sonai homa selamat ulang tahun perkawinan kepada seluruh jemaat yang merayakan ulang tahun pada periode tanggal 2 sampai 8 November 2025. Ada 14 orang jemaat kita yang merayakan ulang tahun kelahiran dan empat keluarga yang merayakan ulang tahun pernikahan. Dan khusus hari ini, selamat ulang tahun kepada Gamaliel RJ Saragih dan juga Anggita Saragih. Dan ulang tahun perkawinan pada hari ini kepada keluarga Fleming Alexandro Banjarnahor dan Inang Ajeng Chandrasari Dewi merayakan ulang tahun perkawinan pada hari ini. Dan untuk tanggal 3 November, ai ma keluarga Obed Hanisworo, Inang Yunita Boru Purba. Tanggal 4 November, keluarga Felix Saragih, Inang Donna Boru Damanik. Tanggal 7 November, ai ma keluarga Bapak JS Darman Tua Saragih, Inang Juli Yanti. Warta terakhir ai ma terkait warta keuangan hubanta. Rekapitulasi penerimaan pakon pengeluaran untuk periode tanggal 26 Oktober sampai tanggal 1 November 2025. Total penerimaan kita adalah 56.735.000 dan total pengeluaran adalah 53.278.500 rupiah. Detail keuangan, sonai homa persembahan bulanan, persembahan kas jemaat, pakon haganupan iuran boi idah nasiam secara detail bani warta digital na dob i-share hubanta haganupan. Tarima kasih ma, ai ma penegasan warta hubanta, tonggo setelah warta iboahon PPAK. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di surga, kami mengucap syukur dan berterima kasih Bapa atas pemeliharaan Tuhan, atas terlaksananya ibadah kebaktian berbahasa Simalungun, Minggu 2 November 2025, Minggu ke-22, Minggu ke-20 dob Trinitas, dengan topik Naibata manangihon dilo-dilo ni juak-juakni. Bapa di surga, terima kasih Bapa, kami boleh diperkenankan Tuhan membuka mulut kami, menyampaikan puji-pujian di hadapan-Mu. Kami juga bersyukur Tuhan untuk setiap jemaat-Mu dapat hadir di ibadah ini, mulai dari orang tua, dewasa, remaja, pemuda, sampai kepada anak-anak. Tuhan memberkati, tutup bungkus dengan kuasa darah-Mu, sehingga hidup kami dari hari ke hari akan semakin menyukakan hati Tuhan. Berkati tubuh, roh, dan jiwa kami. Berkati keluarga kami. Berkati orang tua kami, anak-anak, bahkan cucu, baik yang ada di tempat ini maupun yang berada di luar kota dalam rangka studi, bahkan dalam melaksanakan tugas dan pekerjaan. Bapa di surga, kami bersyukur Tuhan, kami dapat menikmati berkat Allah yang melimpah dalam minggu ini. Seraya berharap Tuhan terus memberkati kami, berkati aktivitas pekerjaan kami, baik yang bekerja sebagai ASN, wiraswasta, pensiun, Polri, pedagang, pengusaha, semua yang punya usaha Bapa, siapa pun kami dalam nama Yesus Tuhan memberkati. Sehingga kami Tuhan menjadi sumber, menjadi alat Tuhan untuk mencukupkan kebutuhan kami. Terima kasih Bapa, kami berdoa buat warga yang bergumul karena sakit penyakit, baik di rumah ataupun yang berada di rumah sakit. Pada saat ini Bapa, anggota jemaat kami atas nama Jili Aurelia boru Saragi, anak sekolah minggu, kiranya Tuhan yang memberikan kesembuhan. Nama Yesus, Allah yang hidup, ulurkan tangan Tuhan yang penuh kuasa, bilur-bilur Yesus yang akan menyembuhkan luka-luka mereka. Sembuhkan sakit mereka dan kuatkan Bapa, sehingga mereka boleh bangkit dari kelemahan dan menjadi pribadi yang kuat serasa mengucap syukur di hadapan Tuhan. Terima kasih Bapa. Bapa, kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang berduka, di mana Tuhan telah memanggil orang tua yang mereka kasihi. Tuhan yang memberikan kekuatan, Tuhan yang memberikan penghiburan buat keluarga yang ditinggalkan. Kiranya Tuhan juga yang mencukupkan segala biaya untuk acara adat dan yang dibutuhkan dalam acara penguburan orang tua yang mereka kasihi. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, kami juga berdoa bagi jemaat-Mu yang bergumul karena faktor ekonomi, kebutuhan setiap hari. Kami mohon dalam nama Yesus, ulurkan tangan Tuhan dan bukalah jalan keluar. Biarlah Tuhan yang terus memberkati yang sedang bergumul dalam persoalan mencari pekerjaan, mencari teman hidup. Tuhan beri yang terbaik. Demikian juga segala pelayanan yang akan dilaksanakan untuk satu minggu ke depan. Mari Tuhan berkati persiapan segala sesuatu para hamba-hamba-Mu. Biarlah kami sungguh-sungguh diperlengkapi oleh kuasa Roh-Mu dan jemaat berkerinduan memberi waktu, bahkan hadir menyaksikan kuasa Allah dinyatakan. Kami boleh menjadi pemuji dan pemuja Allah yang setia di sepanjang hidup kami. Bapa di surga, kami berdoa untuk setiap pelayan Tuhan pada ibadah siang hari ini, mulai dari singer, pemusik, multimedia, operator proyektor, pemerhati, pemimpin pujian, liturgis, PMJ, pelayan firman yang akan menyampaikan kebenaran Tuhan. Berkati, pakailah kami lebih heran dan menjadi sarana Tuhan menyampaikan mujizat Tuhan, menyampaikan kasih setia Tuhan di tengah-tengah jemaat-Mu. Terima kasih Bapa, ada banyak rencana-rencana program gereja kami, program pelayanan di jemaat ini. Mari Tuhan berkati, Tuhan ikut campur tangan sehingga kami sungguh melihat kemuliaan-Mu dan penyertaan-Mu dari setiap program dan pelayanan kami. Terima kasih Tuhan, kami juga berdoa bagi yang sedang keletihan, lesu dan berbeban berat. Kami mohon Tuhan yang memberikan kelegaan. Kami percaya kuasa Allah yang kami sembah tidak pernah berubah, baik kemarin, hari ini, sampai selama-lamanya. Terima kasih Bapa. Kami berdoa untuk bangsa dan negara kami Indonesia tercinta ini. Tuhan beri hikmat dan kebijaksanaan, mulai dari pusat sampai ke pedalaman. Biarlah negara kami ini menjadi negara yang aman, damai, makmur, serta terlindung dari bencana dan perpecahan. Bapa di surga, biarlah setiap permohonan kami ini terjadi bukan karena kehendak kami, tetapi sesuai dengan kehendak-Mu. Terpujilah Engkau Bapa, segala puji, hormat, dan kemuliaan hanya bagi-Mu. Amin. Paima tonggo pangapition, mandoding hita humbani Haleluya 446 ayat 1 pakon ayat 2. Sisada angkula. Dodingkon hita ayat 1. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagolui do hita tongon. Na sombayak dos do in bani Tuhan, seng dong iliohi sarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolo ma Jesus ulang Ham pandun, ase tambun marbuah na ramos. Dodingkon hita bani ayat 2. Tanda ni sisada angkula do hita, ra marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja ra marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolo ma Jesus ulang Ham pandun, ase tambun marbuah na ramos. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marbangsa na i nagori atas, mangkatahon terima kasih do hanami hu Bamu Tuhan, halani mangahap do hanami bani holong pakon panramotionMu ibagas pargoluhannami marsada-sada. Das bani panorang on, boi riap hanami beribadah sadari on i gereja nami on, ai ma gereja GKPS Depok. Ai ma na laho mamuji pasangapkon goranMu pakon manangar hataMu. Ale Tuhan Naibata, martonggo do hanami hubani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, PMJ nami, pakon haganup majelis jemaat, sonai homa calon sintua, calon syamas, sintua, syamas, na adong i GKPS Depok on. Ase Ham ma tongtong na mambere uhur na totap hubennami, janah pasu-pasu Ham ma hanami haganup Tuhan. Sonai homa haganup jemaatMu GKPS Depok on na ibagas paruntolon na manghadapi permasalahan, sai Ham ma tongtong na ikut campur hubani sidea. Tuhan Jesus, basu Ham ma hanami homani bani kuriaMu na marindukan buah hati. Bere Ham ma kesabaran pakon haposan ni uhur bani hasomannami, na paimahon niombah ataupun tuah humbaMu, ase ulang galek paruhuran pakon haporsayaon ni sidea. Holong ma ateMu Tuhan hubani sidea. Ale Tuhan Naibata, bani panorang on martonggo do homani hanami hubani ganup kegiatan na sihol iadongkon kuriaMu, tarlobih ma ai hubani persiapan pesta Bapa. Ham ma na mambere hasadaon ni uhur bani pangurus seksi Bapa, ase lambin parmulia ma tongon goranMu bani hasadaon ni Seksi Bapa GKPS Depok. Tuhan, on ma tonggonami, na ipadas hanami hu Bamu, janah mangaku do hanami bani ganup dosa palanggaran nami i lobeiMu. Marpangulaki ma uhur bennami, sasap Ham ma dosanami, Tuhan. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasap hanami bani dosa ni hasoman na mardosa pakon hanami. Ulang hanami boboi Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam. Paima itangar hita hata ni Tuhan marhitei ambilan na ipinadas ni panditanta, mandoding hita humbani Haleluya 349 ayat 1 pakon ayat 2. Goran Jesus sai marsora. Dodingkon hita bani ayat 1. Goran Jesus sai marsora bai ganup dunia on. Goran Jesus pasonangkon ganup na marroruh in. Goran in marpasu-pasu bai ganup pardosa in. Haganupan do idilo bani gomgoman in. Goran Jesus ijegesan laho paborsih uhur in. Martarima kasih ahu ibaen ai tobusan. Dodingkon hita bani ayat 2. Jesus marsinondang bani laut tanoh in, marmalas ni uhur hita pasangapkon goran in. Magomah pusok ni uhur halani goran in. Anggo porsaya bai Jesus, talu do na jahat in. Goran Jesus ijegesan laho paborsih uhur in. Martarima kasih ahu ibaen ai tobusan. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta ibagas sadari on, bani minggu pertama bulan November, ai ma tarsurat bani Nehemia pasal 1, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Nehemia bindu 1 ayat 1 das hubani 11. Sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita Bapa Inang. Tonggo ni si Nehemia manghophop Israel. Barita ni si Nehemia anak ni si Hakalia. Masa do bani bulan 9 pa-20 tahunkon, tudu sanggah i huta Susan ahu ibagas rumah ni raja ai. Jadi roh ma si Hanani, sada humbani saninangku, rap pakon piga-piga dalahi hun Juda. Jadi isungkun ma sidea pasal halak Jahudi, sagala na maluah na tading humbani halak na tarbuang pakon pasal Jerusalem. Dob ai nini sidea ma hubangku: Ia sima-sima ni halak na tading humbani halak na tarbuang, marhasunsahan banggal do i nagori ai anjaha madorun. Ai mareong do tembok ni Jerusalem, anjaha seda do horbanganni ibahen apuy. Jadi dob hubogei barita ai, hundul ma ahu anjaha tangis, pusok uhurhu piga-piga dokah, marpuasa ma ahu anjaha martonggo i lobei ni Naibata na i surga, ningku ma: Ham Jahowa, Naibata na i surga, Naibata na timbul anjaha sihabiaran, na tongtong mardingat padan ni idop ni uhur hubani na mangkaholongisi, anjaha na mandalankon titahni. Sai tangi ma pinggolmu anjaha tonggor panonggormu manangihon tonggo ni juak-juak on, na hutonggohon nuan i lobei-lobeimu borngin pakon arian, laho mangapiti halak Israel jabolonmu, sonai homa pangakuan dosa, na binahennami dompak Ham. Ahu pe, sonai homa ginompar ni bapa mardosa do. Bajan tumang do hanami marparlaho dompak Ham, seng ihorjahon hanami titah, aturan pakon uhum na tinonahkonmu hubani si Musa juak-juakmu. Sai dingat Ham ma hata na tinonahkonmu hubani si Musa juak-juakmu, nimu do: Anggo mangose hanima, erapkononku do hanima hu tongah-tongah ni sagala bangsa. Tapi anggo mulak uhurnima, iramotkon anjaha ihorjahon hanima titahku, porini pe domma mambur hanima das bani ujung ni langit, sai patumpuonku do hanima hunjai, anjaha mulak hanima boanonku hu ianan, na dob hupilih bahen ianan ni goranku. Jabolonmu do sidea tongon anjaha bangsamu, na dob pinaluahmu marhitei hagogohonmu na banggal, pakon marhitei tanganmu na gogoh. Ham Tuhan, sai tangi ma pinggolmu manangihon tonggo ni juak-juakmu on, pakon tonggo ni jabolonmu, sagala na marosuh marhabiaran bani goranmu. Sai manumpak ma Ham bani langkah ni juak-juakmu on sadari on, sai jumpahan idop ni uhur ma ahu bahen Ham i lobei ni raja in. Sitahu anggur ni raja in do ahu. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Ia, alani November on, selamat ulang tahun ma hubani na margoran si Nopa, si Nopi, si Nove, si Ovo, si Ovi, Ove, sonai homa Nova, Novi, ganupan ma. Jadi selamat ulang tahun ma sagala na November. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, topikta sadari on, itangihon Naibata do tonggo ni juak-juakni. Nah, domu hujai, ongga adong dapot kabar yang mengejutkan sada inang. Itelepon ma ia. Kebetulan na manelepon on dari pihak rumah sakit. Inang, kami mohon maaf. Kami harus memberitahukan kabar ini kepada Ham. Han rumah sakit do on. Wah, anggo domma sonai pasti ada sesuatu lah begitu. Berita aha? Sabar ham da inang, kuat ham da. Ia mahua podas. Suamimu domma marujung goluh. Tabrakan nongkan. Saya kira ise pe manangihon kabar sisonon, nggak terima. Ise pe manangihon kabar sisonon pasti mandoraki, tangis-tangis. Tapi beda inang on. Mintor langsung ipangindoni handphone ni anakni, pinjam handphone. Mau ke mana, Mak? Mau kasih kabar sama keluarga? Enggak. Jadi apa? Mau buka status, mau ubah profil sama statusku dari menikah menjadi lajang. Artini na sihol sobutonku, Bapa Inang hita ganupan, berbeda do setiap orang menanggapi setiap kabar-kabar buruk na dapotsi. Nggak sama. Tapi secara manusiawi, umumnya Bapa Inang hita haganupan, ketika adong kabar na sonai ai, sungkun-sungkun hubanta haganupan, naha do respon awalmu? Respon awal kita ketika mendapat kabar tiba-tiba, Inang, domma marujung goluh anakmu. Respon apa yang muncul? Domma mago omasta. Kira-kira sonai. Inang, au baru PHK. Pakon buei ope kabar-kabar na legan. Pertanyaan hubanta, naha do responmu? Sahali nari, ada orang merespon dengan menangis, mandoraki, ya, pasti do ai. Ada orang yang merespon dengan merenung, berdiam diri, tertunduk lesu, adong do ai. Ada orang yang stres manangihon kabar ai, pasti ada. Adong halak na sampai mungkin cemas dan takut ketika manjalo kabar sisonai ai, atap kabar buruk aha pe ai, ada saja. Bahkan ra do hita seolah-olah ada penolakan, nggak mungkin lah. Ai lang mungkin, ai baru pe marsatur hanami. Masa tiba-tiba langsung mate? Baru pe jumpah hanami. Apala baru marsahapi dope hanami. Baru ngopi dope hanami. Nggak mungkin lah, itu namanya denial. Lang mungkin ai. Nah, Bapa Inang hita haganupan, na tiga ma ham parpudi manjalo kabar buruk sisonon. Na mambaen ham langsung lemas. Na mambaen ham langsung sepertinya tidak, sepertinya songon na lang i atas tanoh be. Na pasti ongga do hita i tongah-tongah tahun na tumpu bani panorang on menerima kabar buruk seperti itu. Ianggap kita kabar buruk yang luar biasa. Na mengguncang jiwa, bahkan kadang mambaen kita patah hati. Mendengar kabar iponis, Bapa, naboritmu on, waduh. Lang tartambari be orang tuamu. Waduh, saya kira naha pe anggo ham harus dipecat dari perusahaan ini. Waduh. Dan banyak hal lagi, Bapa Inang, banyak hal lagi. Persoalan ni naha do responmu? Nah, on do na sihol idah hita sonari, na sihol ipelajari hita termasuk dari Nehemia bani panorang on. Menerima kabar humbani Hanania, salah sada saninani na adong i Jerusalem, mamboan kabar hubani bukan kabar baik, kabar buruk. Mareong Jerusalem, madorun sidea bani panorang ai, gok hasusahan par Jerusalem, tembok Jerusalem juga sudah hancur. Tongon terduduk diam do si Nehemia. Tongon sedih do ia. Tongon patah hati do ia. Tapi idah hita reaksi dan respon ni Bapa Inang yang luar biasa. Justru dia bawa itu dalam doa. Martonggo do ia mangondoskon hubani Naibata. On ma reaksi respon iman na luar biasa dari Nehemia. On ma homa na gabe pelajaran hubanta ketika kemungkinan nanti dalam perjalanan hidup kita menerima kabar-kabar yang mungkin tidak mengenakkan hati. Mungkin kabar-kabar buruk yang bisa mengejutkan kita, mambaen kita tarsonggot bani goluh on. Reaksi pertama kita apa? Mari ondoskon, ingat Tuhan, berdoa kepada Tuhan. Ai anggo pala do adong ponis, "Bapa, aku sedang di kantor polisi." Niombahta ma hatahon sonai, ise do parlobei hubungi ham? Siapa? Polisi keluarga kita. lagi iopname i rumah sakit on. Yang pertama sekali, ise i rumah sakit na dohor hujai? Ada apa? Itu reaksi pertama kita. Lang salah ai, Bapa Inang. Tapi naha do hita bani respon pertama kita adalah reaksi iman, langsung martonggo pabotohkon hubani Tuhan. Bapa Inang, na luar biasa. Kabar na ipadas ni Hanania direspon Nehemia luar biasa. Nehemia bukan orang sembarangan. Nehemia adalah petugas di kerajaan, bahkan juru minum raja. Na sangat luar biasa jabatan on. Tapi dia sangat peduli manangar barita ai. Bahat do na manangar barita ai, tapi hanya Nehemia yang peduli. Laho mangidah keadaan ni bangsa ai janah mamboban ibagas tonggo. Aha na sihol idah hita hunjai? Bapa Inang, terkadang dalam hidup kita, Hanania, Hanania itu artinya anugerah Allah. Itu arti Hanania. Dan luar biasanya Hanania adalah salah satu adik dari Nehemia. Nehemia itu adalah Allah yang memulihkan. Coba kita lihat itu. Salah sada. Nehemia, arti nama itu adalah Allah yang memulihkan. Dan salah sada adiknya adalah anugerah Tuhan ada di sana. Sahali nari na sobuton hujai, Hanania. Terkadang kita fokus kepada persoalan yang begitu besar. Padahal Hanania sedang menghampiri kita. Hanania sedang datang, anugerah Tuhan itu sedang datang. Walau, Bapa Inang, bungkusnya kadang tidak seperti yang kita harapkan. Kadang anugerah Tuhan itu dibungkus bukan dengan bungkus yang indah. Dibungkus bukan dengan bungkus yang cantik, enggak. Kadang bungkusnya sudah lecet, kadang bungkusnya sudah kumal, kadang bungkusnya, kadang mangidah bungkus on, ra do hita menolak. Hanya Jeremia yang bisa mangidah bahwa di balik kesusahan Jerusalem, dorun ni bangsa Israel, roh Hanania bani panorang ai, dia melihat bahwa walaupun Jerusalem seperti itu, dengan berdoa kepada Tuhan, itu bisa Tuhan ubahkan menjadi apa? Hanania yang luar biasa, menjadi anugerah Tuhan banta on. Bapa Inang, terlalu podas do hita kadang membuat kesimpulan bani goluhta on. Oke, kabar buruk ada. Tapi terkadang buei tumang, Bapa Inang, blessing in disguise bani goluhta, berkat-berkat yang tersembunyi. Dan itu terkadang kita tolak. Tapi Nehemia mau menerima itu, halani aha? Dia bisa melihat anugerah Tuhan di balik berita buruk, berita yang tidak mengenakkan bani panorang ai hubani. Bapa Inang hita haganupan, domu hujai do, ketika dia mendengarkan kabar itu, ayat 4 ihatahon, dobkonsi hutangar barita ai, martonggo marpuasa ma ahu. Itu respon Nehemia. Karena dia tahu di balik itu semua, ketika dia berdoa kepada Tuhan akan ada pemulihan. Songon sahali nari, karena Nehemia, Allah itu pemulih. Memberikan kenyamanan, comfort, ini yang bani bahasa na legan. Sehingga naha do nani ase boi sonai Nehemia? On do na sihol idah hita. Doa yang bagaimana doa Nehemia? Kok seperti itu? Anugerah Tuhan datang menghampiri dia, mendatangi dia. Walau bentuknya bentuk yang tidak seperti kita harapkan. Karena anugerah Tuhan, Hanania, Hanania yang datang kepada kita, enggak semua bentuknya bentuk-bentuk yang menggembirakan. Sehingga na parlobei, isi doa Nehemia sehingga Tuhan menanggapi doanya. Dan kita mau, kita juga menanggapi setiap masalah dengan doa. Na parlobei, Nehemia ternyata berdoa dengan mengingat janji Tuhan. Nah, martonggo, tapi martonggo lang pitah kata-kata. Lebih dari itu, dia juga mengingat janji Tuhan. Bani teksta on ayat 1 das hubani 5 taridah ai, ihatahon janji Tuhan akan kasih setia-Nya hubani ganupan jolma na ra mangkorjahon harosuni, titahni ampa aturanni. Itu janji Tuhan. Bapa Inang, begitu banyaknya kita berdoa hanya mengingat apa? Di tongah-tongah ni tonggonta kita hanya mengingat masalah-masalah kita dalam doa kita. Mengingat keluhan-keluhan kita dalam doa kita. Terkadang gati lupa hita bahwa di balik doa kita ada janji Tuhan yang luar biasa di sana. Dan janji Tuhan tidak pernah gagal. Janji Tuhan itu tidak pernah berubah. Dan Tuhan itu setia. On ma janji na sihol ijolom hita haganupan, ase boi setia hita martonggo bani goluh on. Jadi mari berdoa, Bapa Inang, tanggapi setiap masalahmu dengan doa, tapi bukan hanya terletak pada kata-kata, melainkan keyakinan akan janji Tuhan. Nah, berdoa oke, tapi bungkus dengan apa? Keyakinan akan janji Tuhan yang tidak akan pernah gagal i tongah-tongah ni goluhta on. Nehemia berdoa, tidak hanya berdoa, tapi berdoa sambil mengingat janji Tuhan. Mengingat bahwa Allah itu setia. Ai ma na parlobei. Na paduahon, Nehemia berdoa karena dia berdoa sambil memohon pengampunan dosa kepada Tuhan. Dosa bangsa Israel, dosanya sendiri dan dosa keluarganya. Jadi martonggo ia lang lupa ia mansopotkon dosani, minta pengampunan dari Tuhan. Bapa Inang, ganupan do hita, anggo Galatia mangkatahon pakon kitab Roma 3, semua orang sudah berdosa. Tidak ada yang sempurna i tongah-tongah ni goluhta on. Kita butuh pengampunan dosa itu, Bapa Inang. Pardosa do hita haganupan. Galek do hita haganupan, setiap orang mengalami itu. Itu kabar buruk bani hajolmaon. Tapi kabar baiknya, Bapa Inang, kabar baiknya, Allah itu Maha Pengampun. Ai do sitonggonta kan, lang ongga lupa hita, age ise, pasti hita on, lang ongga lupa martonggo. Tuhan, sasap Ham ma dosanami, ase ulang tarambat pasu-pasuMu na sihol ondoskononMu bannami. Jadi naha do hita mangkagoluhkon ai, Bapa Inang, tidak hanya kata-kata dalam doa saja, tapi bani kehidupanta marsada-sada pe harus ada kata apa? Bertobat. Bertobat. Evaluasi diri terus-menerus, itu mungkin bahasa dunianya. Evaluasi diri terus-menerus, bahasa Alkitabnya memang bertobat. Sampai di mana kita mengevaluasi diri? Ai niombahta pe anggo pala do lalap jugul, mangido sipangandionni, ibere ham do? Enggak lah. Madear lobei parlahomu. Rajin dulu kau, cuci piring, cuci mobil, cuci ini, baru Bapak kasih. Itu manusia loh. Turuti dulu perintahnya. Bahkan kalau salah, minta ampun. Salah ma Oma, salah Bapa. Karena ketika kita diampunilah, di situ terbuka kasih karunia Tuhan. Jadi na paduahon, nongkan na parlobei, Nehemia berdoa sambil mengingat janji Tuhan. Na paduahon, Nehemia berdoa sambil apa? Minta pengampunan dari Tuhan. Ai pardosa do hanami, Tuhan. Ulang holi dosanami on mangambati pasu-pasu na sihol bereonMu bannami. Dan itu selalu kita katakan, mungkin sampai tiga empat kali satu hari. Na patoluhon, Nehemia berdoa sambil apa? Berdoa minta, memohon pemulihan kepada Tuhan. Di ayat 10 dan 11. Dia minta pemulihan. Tapi memang kuncinya mau setia, kuncinya mau minta pengampunan dari Tuhan, ra mansopotkon dosa, sehingga Tuhan akan pulihkan, age merap hinape hanima, hupatumpu. Ai do nini Naibata hubani bangsa Israel, age hubanta bani panorang on. Tuhan mau pulihkan. Bani panorang ai Jerusalem do na mareong, Bapa Inang, dinding Jerusalem na mareong. Sonari itu mungkin gambaran kehidupan kita, Jerusalem kita. Aha na mareong sonari tongah-tongah ni goluhmu, Bapa Inang? Mungkin sedang mareong do sonari, mungkin hubunganmu suami istri bisa mareong. Mungkin rumah tangga kita, mungkin persahabatan kita, persaudaraan kita, na marsanina, na martondong manang anak boru, mungkin sedang mareong bani panorang on. Itu kabar buruk atau kabar baik banta? Tapi naha ham menanggapi ai? Berdoa kepada Tuhan, minta petunjuk kepada Tuhan, dan minta pemulihan kepada Tuhan. Ahamu na mareong sonari, Bapa Inang? Das do kan hami gareja on, mungkin mareong dope sonari tadingkon hami rumah. Berdoa hari ini, Tuhan pulihkan kami. Pulihkan suamiku, pulihkan istriku, pulihkan anak-anakku, pulihkan edaku, pulihkan parumaenku, pulihkan simatuaku, pulihkan semua. Karena ini yang kita butuhkan hari ini, Bapak Inang, pulihkan. Na boritan butuh pemulihan, yang sakit hati butuh pemulihan, semua butuh pemulihan hari ini. Sehingga Nehemia berdoa, pemulihan terjadi. Age pe sedang mareong sonari uhurmu, Bapak Inang. Mungkin mareong sonari pikiranmu, mareong sonari ekonomimu, tapi hari ini Tuhan mau katakan, Hanania sedang menuju rumahmu. Anugerah Tuhan. Hanania sedang OTW hu rumahmu. OTW. Hanania artinya sahali nari anugerah Tuhan. Terima itu. Songon Nehemia. Jalo, jangan tolak, Bapak Inang. Apapun bentuknya, syukuri Tuhan, biarkan Hanania ini benar-benar anugerah buat kami. Jadi selamat menerima Hanania ma banta haganupan. Karena sudah ada Nehemia, pemulihan dari Tuhan. Ai ma na patoluhon, na paopatkon, kita mau lihat doa yang bagaimana, kok bisa Nehemia begitu luar biasa. Nehemia pataridahkon hubanta ada doa yang berada dalam kerendahan hati. Doa dengan kerendahan hati ternyata perlu, Bapak Inang. Nah. Mase sonai, idah hita lobei, anggo ibasa hita nongkan haganupan ai, mulai ayat 1 das hubani 11. Coba kita lihat, jabatannya itu di akhir, di ayat keberapa? Di ayat parpudi paling terakhir. Au juru minum raja. Kok nggak di awal ya? Padahal biasanya anggo hita kan patandahon diri kan di awal do. Au pendeta resort Depok. Au. Kan kebanyakan kita kan au. Saya. Halani sahali nari, ini jabatan bergengsi, Bapak Inang, di pemerintahan Persia. Halani horja ni si Nehemia mencicipi anggur minuman sebelum diminum raja. Itu pekerjaannya. Nah, mudah-mudahan lang adong banta ijon diminum dulu sebelum diminum pendeta. Ada juru minum maksudnya. Mudah-mudahan lang adong juru minum ijon homa. Nah, sebelum dicicipi porhanger contohnya kan, lang. Tapi itu jabatan bergengsi. Dan diabaikan pun mungkin bangsa Israel karena hidupnya sudah nyaman, tapi lang ai goluhni. Idah hita bagaimana kerendahan. Aku sedang berada di Susan ini. Ai dasa. Susan itu ya tempat para raja untuk enjoy. Tempat para raja untuk minum dan pesta-pesta. Itu daerah Susan. Bani panorang ai. Dia hanya menyatakan dirinya dia di situ. Sebagai apa? Nggak pala, lang pala patugahni. Kalau orang Israel di pemerintahan Persia, adong pesta sonai pasti budak ma ai. Pamahan orang. Makanya paling akhir, aku juru minum raja. Kenapa di akhir? Kerendahan hati mau kita lihat di sana, Bapak Inang. Jadi berdoalah dengan penuh kerendahan hati juga, Bapak Inang. Halani bahat do hita, ya doanya menjadi panggung untuk menunjukkan siapa dirinya. Ada. Dia berdoa tapi untuk menyatakan, "Wah, aku hebat, aku jago." Nah, bahkan dalam doanya, orang yang mendengarkan doanya disuruh hitung hartanya, hitung berkat na adong bani, ai dope na hebat. Nah, ada seperti itu, ada. Makanya pernah ada yang na marjunggolu, adong na marjunggolu sada inang. Memang ya kaya lah. Tapi nggak pala lah seperti itu doanya kan. Bodi tonggo rame kan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma berusaha hanami mangobati manambari omak nami on. Iboan hanami do hu Penang. Iboan hanami do das hu Cina, Guangzhou. Lang malum anjai hu Amerika pe iboan hanami do. Hape mate do tong. Dan itu masih panjang lagi. Anggo sungkun nasiam, tonggo na mahua ma ai. Ham ma mambalosi. Kan hanya memberitahu saja bahwa kami sudah begini loh, kami sudah begini. Daftar riwayat hidup kan ada, riwayat hidup nanti. Jadi berdoalah, Bapak Inang, dengan apa? Dengan segala kerendahan hati kita. Janah na parpudi na palimahon. Memang ini di luar konteks ya. Na palimahon itu di pasal 2 memang, di pasal 2. Tapi harus kita baca di pasal 2 itu luar biasa. Luar biasanya apa? Nehemia tidak hanya berdoa, tapi dia mengerjakan doanya. Anggo bahasa hita di pasal 2, roh ia sanggah melayani raja, dan raja melihat, "Kenapa kau murung, Nehemia?" Dia cerita, "Raja, bangsaku, hutaku mareong i Jerusalem, seda." Singkatnya cerita, "Anggo nai mulak ma ho. Padear hutam. Marsipature huta na be, padear." Tapi apa kata Nehemia? "Raja, anggo mulak au, sepanjang jalan kan nanti banyak bupati-bupati, penguasa wilayah, kasih surat dong. Biar mereka bantu aku nanti, kasih kayu, kasih apa." Akhirnya itu terjadi. Mulak ia, sepanjang dia berjalan selama 3 hari, haganupan para wilayah na ilewatini menyumbang, menyumbang, dan menyumbang untuk membangun Jerusalem. Itu singkat cerita di pasal 2 itu. Tapi na sihol husobut, Nehemia tidak hanya berdoa, tapi mangkorjahon tonggoni. Anggo hita tong mangkatahon, horjahon tonggomu, tonggohon horjamu. Itu mau kita lihat dari Nehemia, Bapak Inang. Jadi martonggo, oke, mantap. Tapi ihorjahon tonggoni da, Bapak Inang da. Ihorjahon tonggoni. Janah anggo bani martonggo pe, mari berusaha, Bapak Inang, sebelum kita berdoa, mari ciptakan hidup kita yang apa? Sefrekuensi dengan Tuhan. Nasiam inang kan enak ya bergaul sama orang yang sefrekuensi ya. Kalau tidak sefrekuensi nggak enak. Ternyata Tuhan juga dalam doa kita, kita harus berusaha untuk sefrekuensi dengan Tuhan. Halani ai sopotkon ham dosamu. Sehingga berdoa, berdoa, dan berdoa, karena itulah yang diminta Tuhan kepada kita. Jadi terakhir menutup, Bapak Inang, doa itu adalah ketika kita bicara kepada Tuhan. Tapi ada saatnya ketika Tuhan bicara kepada kita. Na ija do bahatan porsini ibaen hita? Harusnya minimal seimbang lah, ya, antara doa kita ketika kita bicara kepada Tuhan, tapi ketika Tuhan bicara kepada kita, antara doa dan Alkitab, Bapak Inang. Jadi ketika kita baca Alkitab, Tuhan sedang bicara kepada kita. Tapi ketika kita sedang berdoa, kita sedang bicara kepada Tuhan. Mari kita lihat, naha tongon porsini ai i tongah-tongah ni goluhta. Jadi berdoalah, sebab topik mingguan kita mengatakan Tuhan mendengarkan doa hamba-Nya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na domma mangajari hanami marhitei Nabi Nehemia bani panorang on. Ase boi hanami Tuhan, gabe sipartonggo tongon i tongah-tongah ni buei hamaholon, hasunsahan na idompakkon hanami. Atap aha pe Tuhan, na mambaen hanami gati mangkatarsonggot bani goluh on, mambaen mangkamareong uhur nami, pikiran nami, bahkan terkadang patah hati hanami Tuhan. Halani buei permasalahan na idompakkon hanami, kami ingin merespon dengan iman. Marhitei na mambobahon in haganupan hu Bamu ibagas tonggo nami. Ajari Ham hanami haganupan Tuhan, ase pabotohkon haganupan na masa bani goluh nami ondos hu Bamu. Sambil mengingat janji Tuhan. Janji Tuhan yang tidak akan pernah berubah. Janji Tuhan yang tak pernah gagal i tongah-tongah ni pargoluhon nami. I atas ni haganupan in Tuhan, paima ididah hanami janji Tuhan nyata bani pargoluhon nami. Ajari Ham hanami haganupan homa, ase totap hanami Tuhan mengevaluasi diri nami. Anggo tuduh hanami marsalah, mangindo pengampunan ma hanami hu Bamu. Sirsir hanami mansopotkon dosa nami Tuhan, ase marulih hanami bani pemulihan na hum Bamu. Ase boi hanami dihampiri oleh berbagai macam anugerah Tuhan, na mambaen hanami boi semakin bersukacita mandalani pargoluhon nami. Bapa, anggo tudu i tongah-tongah ni pargoluhon nami, buei hamaholon na idompakkon hanami, ididah hanami ma in Tuhan dari kacamata iman, bahwa Tuhan sedang menempa kami, Tuhan sedang memproses kami, ase boi hanami haganupan on Kuria-Mu na dong i GKPS Depok on, jadi pribadi na sai tongtong pitah marpangarapan hu Bamu. Sirsir ma hanami Tuhan, manonggohon sagala aha na ihorjahon hanami, janah mangkorjahon homa sagala na itonggohon hanami, ase saut ma aha na ipangindo hanami hu Bamu. Age pe Tuhan, tongon lang harosuh nami, harosuh-Mu ma na saut bani goluh nami siganup ari. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ase taruhon hita ma galanganta hu lobei, mandoding hita humbani lagu rohani na berjudul Diatei Tupa Ma. Diatei tupa ma, sombahku Bamu, Jesus, halani holong-Mu, Ham ma simada huboan hu Bamu daging pakon duin, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan na targalangkon ahu, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ahu gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Dodingkon hita lagu on Bapa Inang humbani awal tene. Diatei tupa ma, sombahku Bamu, Jesus, halani holong-Mu, Ham ma simada ahu, huboan hu Bamu daging pakon duin, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan na targalangkon ahu, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan ibagasmu sadokah goluhkon. Dodingkon hita humbani awal tene. Sombahku Bamu, Jesus, halani holongmu, hamarsimadaan. Hubah Bamu daging patonduy in, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut Bamu, ai pitah on Tuhan na targalakkon au, hupindah Bamu sai holong ateimu, sai jalo Ham Tuhan galakkon on, sai pake Ham ma au gabe parugasmu sadokah goluhkon. Dodingkon hita use humbani awal. Ate tupa ma sombahku Bamu, Jesus, halani holongmu, hamarsimadaan. Hubah Bamu daging patonduy in, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut Bamu, pitah on Tuhan na targalakkon au, hupindah Bamu sai holong ateimu, sai jalo Ham Tuhan galangankon, sai pake Ham ma au gabe parugasmu sadokah goluhkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah huben nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. marhitei diatei tupa, roh do Ham Tuhan. Manggoban buah ni horja, na bineremu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma au, ai hurang ni panurdukku. Anju Ham ma au. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta. Bani pemerhati, ase tungki nari ne isiapkon nasiam sada kantong untuk dukungan dana na sihol ipadas hita hubani hasomanta na bere kesaksian pujian nongkan, ai ma humbani Yayasan Disability Community. Jadi ase hubani nasiam pemerhati, isalam hita ma holi i lobei bani padas hita dukungan ai marhitei kantong i lobei tene. Ai ma na sihol isebatkan nami sekaligus manalam sidea i lobei. Banta ganupan, tarima kasih. Mardalan jorei acaranta bani sadari on, Tuhan memberkati. Tungki nari sihol hita pangapohon, ase riap hita hu bagas, anjana sampai jumpa hita bani ibadahta minggu na roh. Hu lobei ma nasiam siparugas. Ase i bani boan nasiam salah sada tamunta ase isalam i lobei. Isalam i lobei. Tamunta ase isalam i lobei. Bere hita ma dukungan dana marhitei kantong na isiapkon i lobei hubani sidea mangurupi pesta Natal ni sidea tanggal 15 November. Nang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong ia panondang bai na golap in, rap Jesus na biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang.